Paima imulai hita aktivitasta ibagas sadari on, lobei hita marparsaoran pakon Tuhan. Martonggo hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, tarima kasih ma sombah nami, na mambere hosah hagoluhan in das hubani panorang on. Dalanan nami ma Tuhan goluh nami ibagas sadari on, anjaha rap pakon ni hata-Mu na sihol jaloon nami, na gabe panotap bennami. Ase pos do uhur nami Tuhan, ipargogohi pakon iurupi Ham do hanami. Amen. Hita haganupan kuria ni Tuhanta, hata ni Naibata banta ibagas sadari on, paima ipungkah hita aktivitasta, ai ma humbani Epesus bindu 5 ayat 8 nini sonon. Ai golap hinan do nasiam, tapi sonari lihar do nasiam ibagas Tuhan in. Marparlahou ma nasiam songon anak haliharon. Na golap pakon na lihar, ai ma dua kutub na memiliki magnet kekuatan, ai ma unsur dikotomi, ai ma tarik-menarik na sangat kuat untuk mempengaruhi dan menguasai kehidupan ni jolma. Halani ai, ituntut do hubanta ai ma satu ketegasan untuk bisa mengambil sikap, mau hidup di dalam kegelapan atau mau hidup ibagas na lihar. Hata ni Naibata mangkatahon, ai na golap hinan do nasiam, tapi sonari lihar do nasiam ibagas Tuhan in. Adong perubahan status, ai ma humbani na golap hubani na lihar. Anak na golap humbani anak na lihar. Anugerah yang paling terbesar dan yang terindah yang tidak kita dapatkan dari usaha kita dan juga tidak bisa kita raih dari usaha kita di dunia ini, dan juga yang tidak kita dapatkan dari keputusan bani sidang pengadilan, tapi status ai, ai ma anugerah yang luar biasa, ai ma humbani Tuhan Naibata marhitehon holongni ibagas Tuhan Jesus Kristus, marhite hosahni, darohni na durus i Golgata. Ai ma holong ni Naibata na domma paubahkon haanakonta humbani hagolapan ai hubani haliharon ai. Ase talup do balosta, hidupku bukannya aku lagi, tapi Kristus di dalam aku. Domma gabe anak na lihar hita, domma gabe anak ni Naibata hita. Nini bani 2 Korintus bindu 5 ayat 17. Ase barang ise ibagas Kristus, na tinompa na baru ma in, domma salpu sisapari, tonggor ma domma gabe na baru. Tontu sebagai anak ni Naibata hita, maning do ipiliki hita, ai ma sipat haanakon na humbani Jesus Kristus ai. Halayakon, hapintoron, ampa hasintongan. Hita haganupan. Tapi sementara dunia na iani hita, dan mungkin juga lingkungan ija hita hidup, na termasuk juga pengaruh pandemi COVID-19 on, na buei tumang sonari jolma mangkorjahon bagei-bagei ni hajahaton. Terserah apapun itu alasan. Ambilan on laho paingatkon hita, bahwa sebagai anak haliharon ai, bahwa sebagai anak ni Naibata hita, tontu ituntut do hubanta, maningon boi do hita, ai ma gabe garam pakon panondang i dunia na gok hajahaton, na gok hagolapan nongkan ai. Tontu boi ai, ai ma lewat keteladanan hidup na ipataridahkon hita bani haganupan aspek kehidupanta siganup ari. Lewat tindakan dan juga lewat perbuatanta. Hagolapon hanya boi ai ikalahkon marhitehon ni haliharon. Tapi haliharon ai lang boi ikalahkon hagolapan. Sonaha pe golap ni lotir ni sada ianan, Saat kita bawa ke sana sebuah lilin yang bersinar, mintor do magou na golap ai haganupan, gabe torang ma ianan ai. Ase hubanta haganupan, hita anak-anak terang, hita anak-anak ni Naibata, lewat pancaran kehidupan kita, lewat sikapta, na ibagas na sikap halayakon, hapintoran, hasintongan, tetap waspada, ulang sampai terjerumus hubani horja hajahaton, jadi orang yang berhikmat dan bijaksana, pakei margunahon panorang, totap mangucap syukur, anjaha mambangun hasadaon ibagas holong na humbani Tuhan in. Tontu on do na iharapkon ni Naibata hubanta sebagai anak ni Naibata hita, sebagai anak na lihar hita. Nini bani Podah 4 ayat 18 ai: Tapi dalan ni halak parpintor songon sinalsal sogot-sogot do, lambin torang marsinondang paima tongah ari. Sada sair ni doding mangkatahon sonon: Yesus menginginkan daku bersinar baik, di mana pun ku berada, ku mengenangkan-Nya. Bersinar, bersinar, itulah kehendak Yesus. Bersinar, bersinar, aku bersinar terus. Amin. Tarima kasih ma tongon Tuhan, domma gabe anak haliharon in hanami i lobei-lobei-Mu. Halani ai Bapa, topa Ham ma bani hauhuron nami, ase hanami on memiliki sifat-sifat haanakon, songon sifat ni Anak-Mu Tuhan Jesus Kristus in. Ase marhiteihon ni in Tuhan, adong kekuatan nami pakon gogoh bennami, laho manlawan sagala hagolapan na manggoki dunia on. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, pargogohi Ham hanami Tuhan, pakon urupi Ham hanami, ase lewat keteladanan hidup na boi pataridahkon hanami, humbani parsahap, pangabak ronsi haganupan aspek kehidupan nami, boi tongon ipataridahkon hanami haanakon nami i lobei-lobei-Mu. Sonai homa ni Tuhan, age kesetiaan nami bani pambalosion nami bani harosuh ni uhur-Mu in Tuhan. Bapa, martonggo hanami hu Bamu bani haganupan aktivitas nami ibagas sadari on, ase boi ma in Tuhan idalankon hanami domu hubani hajongjongan nami sebagai anak na lihar in, gabe hasangapon bani goran-Mu na pansing in. Itonggohon hanami homa ni Tuhan, age ronsi haganupan kuria-Mu in, baik dakdanak, remaja, na maposo, na matua, haganupan Tuhan, gok ibagas kuasa-Mu, terutama hubani sidea Tuhan, na terpapar Covid, na dong isoman pakon ni i rumah sakit, pos do uhur nami Tuhan, tangan-Mu na gok kuasa pakon hagogohon in, laho mamasu-masu, mulai humbani jampal ni nahei das hubani simanjujung ni sidea, untuk mereka memiliki kekuatan yang baru dan tetap berpengharapan hu Bamu Tuhan, na sehingga dengan semangat dari Tuhan mereka boleh mendalani kehidupan ni sidea, age pe Tuhan, ibagas kondisi na hona sidea bani virus Covid-19 on. Sonai ge keluarga haganupan pe Tuhan. Age tarlobih keluarga nami, na ibagas pusok ni uhur, halani tadingkon ni keluarga ni sidea, na dob parlobei manadingkon, pos do uhur nami Tuhan, ibagas kuasa-Mu haganupan in, boi manjalo pakon mandalani kehidupan ni sidea. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, iondoskon hanami haganupan pardalanan ni goluh nami Bamu ibagas sadari on. Tarima kasih ma Bamu Bapa, i atas ni haganupan ai, lobei papansing Ham hanami humbani haganupan dosa palanggaron nami, ase talup hanami Tuhan, totap ianan ni pasu-pasu na humbamu in. Tarpuji ma Ham, Jesus Kristus, Raja Siparmonang in. Amen.